Tere tulemast uude vlogi. Ma olen siin just ennast korda sättinud. Ma lähen kohe küntesse ja pedikküüri. Mul ei olegi midagi praegu peal, et lasin siin vahepeal väikse puhkuse neile teha. Aga igal juhul jah, ma paningi just siin mingi outfiti selga, kuigi täna nõuas mega soe, aga ma ei tea, alati seal pedikküüris on hea istuda, kui ole mingid, ma ei tea. Viimane kord ma käisin kleidiga näiteks. No kleidiga oligi täpselt see, et nagu mul on vaja seal jalgu liigutada, et siis... Et siis on hea, kui on mingisugused püksid ja täna tuleb jah siuke päev, et mul on see manikür, pedikür, siis on mul mingid pakid vaja ära tuua, saan teile pärast hooli teha ja mis siis veel täna on, selles mõttes midagi suurt ei olegi tegelikult, kui nüüd päris aus olla ja vaatame siis, mis täna õhtupoole teeme, et ilus ilm on täna, nii et täna tuleks kindlasti ära kasutada, kuna viimasel ajal on jälle see klassikaline Eesti suvi on tagasi tulnud, siis see tähendab seda, alati kui on ilus ilm, siis tuleb seda kuidagi ära kasutada, et vahepeal siin kogu aeg soojad ilmad, siis oli juba kuidagi nagu, et suva, aga jah, et kuna homsest nagu näitas, et lubab jälle vihma, et siis jah, asjanaga proovime kuidagi täna midagi toredat teha. Nii, me oleme nüüd jõudnud Viru keskuse parklasse. Küüned on ready. Nüüd me tuleme siia Virusse sõnaga. Me tahame seda toidu tänavad siia vaatama tulla. Näe, see on päris suur. See on päris suur kulke. Lift või? See on pool. Toidutada. Päris hea, siin erinevad ürtsid, jah? Siin just oli see makustait. No kuidas on siis? Ei, mul on söödud. Nii, me oleme kodust tagasi ja ma näitengi nüüd teile neid asju, mis ma siin rääksin, et ma sain ühe paki kätte ja ühe bronzeri. See on nüüd eraldi sellest pakist. Nii siis, Tallinkist ma tellisin omale bronzeri. How pretty is this? Nii kaunis pakend. Ja toon on selline. Hästi ilus siukse neutraalse alatooniga, ei ole siuke oranch ega midagi, vaid täpselt vahepealne, et tal on see soojus on õrnalt sees, aga samast ei ole see mingi ülisoe. Nii et lõhnab ka hästi. Lõhnab täpselt nagu need juuri imastuskreemid. Nii siis järgmisena on Tarte Shape Tape. See on täpselt see sama, mis ma olen alati teelinud. Mu enda lemmiktoon 22N, N siis tähendab neutral, ehk siis sükke neutraalne toon. Ta ei ole siis liiga kollane, ega ka liiga roosa, vaid täpselt sükke vahepealne. Et see on ka selles mõttes selline konsiiler, et mis, ma ei tea, otsib mingi konsiilerit, tahab midagi proovid uud, siis sellega nagu kindlasti mööda panna ei saa. Et ta tõesti annab sükse ilusa katuse, samas ta ei jää ka nagu liiga paks. Ma tellisin veel konsiilerid. Nii järgne konsiiler on Huda Beauty uus konsiiler, mis nüüd alles siin juunikuusist tuli välja. Et see on nüüd see Faux Filter Concealer. Nii, ma arvan, need on nagu toonide poolest suht sarnased, nagu see Shade Shape. Et ma tellisingi sellised toone, mis on selles mõttes nagu hea kasutada, et mingi weird lõhn on sellel. No see on nagu mingisuguse suht lõhnatu või mingisugune, no ei tea. Ja nüüd tuleb veel üks konsiiler. See konsiiler nüüd siin Born This Way. Super Coverage Multi-Use Sculpting Concealer. Sellest ma olen ka mingi aastal juba mega palju head kuulnud. See on mingi mega suur ka, nagu vaadake, võrrelge. Et selles võttes, jah, nii selle toon, mis selle toon oli? Vanilla. Selle tooni nimi on
Nugget. See nüüd on võibolla veits tumedam kui teised. Selle tooni nimi oli vanilla, aga vaatama panema shape tape'i see kõrvale vaatama, nende saab põrrelda. Jah, et see nagu ütleme, toon 2 on tumedam sellest shape tape'ist. Siit on raske muidugi kindlasti aru saada sellest kaamerast, mis on tore võibolla, et nad on kõik täpselt ühte tooni pole. Et kõik, kes on suvel siukse kõik, kes on suve rohkem päevitunud, siis võibolla ongi nagu see toon on võibolla parem kui need kaks on nagu pigem heledamad, et siis on üks selline ka. Aga jah, ma ei üldse ei arvanud, et see concealer on nii suur, et reaalselt palju siin sees on, siis 13,5 milli, siin on 9 milli. Et selles mõttes on nagu vahe sees. Tõenäoliselt tahtsin katsetada concealerid. Et noh, seda ma muidugi tean juba ammusest ajast, see on nagu nii vana ja lemmik. Ja need on siis täitsa uued, mida ma siis mingi hetk hakkan katsetama. Nii, ja siis viimase asjana ma tellisin vähe highlighteri. See on Benefiti highlight. Siin on mingi kleeps. See on see Benefit Cookie Highlighter. Et see on for real mega ilus. Ja väga shiny. Ta on siuke pigem nagu roosaka. Või noh, tegelikult ütleks pigem siuke šampanja tooni. Väga ilus. Seda ma ka esimest korda katsetan, pole kunagi ostnud. Sellised asjad siis väga põnevil olen, et neid kasutada. Welcome to the vlog! Me lähme trenni. Ja Noora peab meiega täna kaasa tulema. Sellepärast, et meil ei ole kedagi, kes hoiaks. Trenn on tehtud. Tõkk on söödud. On tore ja Noora sõid natuke. Ma ise väga ei söönud. Ma tunnen, et mul nagu peale trenni kohe on siuke... Klomp. Siuke vits kehva on olla. Nüüd nad viivad mu siia rüksmetes. Nii Noora, kus me lähme? Lottemaale! No Lottemaast me veel ei tea midagi, kui homme on padukas, siis me saa sinna minna. Aga muidu me lähme Pärnusse. Tiserisse, tõlo! Me jõudsime Pärnusse. Nii, esimene peatus on meil... Me lähme Edonite rassile, kus emmed saavad ühe ringi ja lapsed saavad mängu taas. Natuke oma energiat. Natuke oma energiat. Millekski muuks suunata, kui lihtsalt tagasuda röökimisel. Tele! Nii, me oleme nüüd otsapidi jõudnud Lottemaale ja meil on siuke ilm on täpselt selline, et vihma saab, väikest paistab, tuult on, vahepeal ole tuult. Ma arvan asjana, sest seal on peegel, ma näitan sulle, et sa oled täitsa Lottemoodi. On ju, me pärast ei jõuti ka kohe. Meie Uber ja Johanna. Kõik on koos. Ootame, peame padjad vaatama. Juba! Kas hakkab põdja sõdavast? Kõige aega on 4 minuti. 4. 4. Väga põne. Põdja sõda. Ja siis peale seda algab kohe etendus siin Roosamaja ees. Siin on minu etendus, algab minu naise Julia etendus hakkab ka ja sead pidi ka tulema sinna. Me nüüd vahepeal istume ja puhkame siin, kui lapsed siin Lottemajas mängivad. Oi, kui armas. Marta, tule üles, panna, Marta. Ja,
Siin nemad magavad siin, kui sina ju. Marta, lähme edasi poole. Lähme edasi, jah. Minna ära sõbleda. Ma proovin, ma ei tea, kui ta kuuleb. Roosi! Roosi! Ta ei kuule. Ma saan teie söögi tuba. Jaa, see on meie. Seal on see pannkoogide retsept ka on. Jaa, neid võib. Külastanud, etenduse ära vaadanud ja väga lõbus saanud. Lapsed on väga palju saanud nende tegelastega mängida, ringi käia. Nii et hästi lahe on olnud. Ilm läks ilusaks, nii et super! Lapsed! Ja kommi said ka lapsed. Aga veel kommi. Ei, rohkem ei saa. That's it. Jah. Mäletad eelmisel aastal Pärgi Kiili videos, kui me käisime? Kas lastega Pärnu on mega lahe? Jaa! Kas lastele meeldib Pärnu selle peale? Jaa!